Because njengoba kuthiwa Africa back to God ne lo mbono wakhilwa ngeNigerian, lo mbono uze ngeZimbabwe, lo mbono uze ngomSudan, lo mbono uze ngomntu waphi South Africa, South Africa. Jesus. Dishiya assignment bafundisi baseGcuwa. Oh, Africa back to God. If we come from Cape to Cairo, akazuchinjwa kuba hleze sifundile. This is a prophecy from God. As it is prophesied, there is no other way. Remember, the capital of Egypt, but izofika nini xa lileli bandla lase-South Africa lithi silibazisa amazwe kuba uback to God waqalwe South Africa nje. Umele ukuphusha qala eSouth Africa andulu kwenyuka agqibe Africa bathi bandla lase-South Africa likhanani alinamoya lidle imali the mammoth spirit lilibazisa icebo likaThixo. But wena Gcuwa, wena bhatha wena, after this prophecy uba ngabe uthe walala uThixo uzosivusela bakhe, kodwa wena Gcuwa nabantwana bakho nawuchabalala. Esther chapter 4 verse 14. Bantwana ayicingi le yecontinent iphumelele singaqalanga kwi-national plan. National plan ilibazisa continental plan, continental plan ilibazisa global plan, and he planned that people there's no other way. Mna njengomprofeti ndizosusa ityala kume Gcuwa, njengomprofeti ndizosusa ityala kum eGcuwa, because uba ngabe iGcuwa ingama kwiposition izawusulela iDufa, yosulela uCentane, yosulela iGatyana, wonke amagatya ongamakho bazozosela eGcuwa. iGcuwa izoba liqula kakade ifem zasiseGcuwa, abakoCentane beqashwe eGcuwa, abasengamakho baqashwe. Uba yayinjalo ezimpahleni nasebandleni njalo. Dlala seGcuwa, Tsuwani, wake up, Kinako, don't delay. And Thixo wenele nini sanufuna some more. Kongena amaphepherezi kune-worms yabona lo mbono webhuloflas kunabantu bawuhlebuleyo abawazi awukho built in. Yonke message oyishumela uyivile ingekho built in ayinamandla. Nemimoya awushake nge-microwave the message. Jamani shumela imimoya
iyevuma sishubile Abantu ngitshongana mangiqale nje ngithi apha iSouth Africa uThixo ubuhlungu abantu baphuwa abantu bayahlupheka kugcwele amaphara liphi bandla lenza ntoni bandla yintoni umsebenzi webandla in a country I will tell you right now John Bangcwele siphethwe yimithetho kaAlice Bailey benyazi lonto eMzantsi Afrika siphethwe yimithetho kaAlice Bailey. If you want to know about Alice Bailey, googlisha in your cell phone eligama ALICE Bailey BAILEY uzofumana igqwirha le new age movement athe otata abaphatha ilizwe lethu bayothatha imithetho yeliyagqwirha lingu-Alice Bailey waseMelika kwaphatha ilizwe lethu waqumba uThixo hence esithi I am doing a transition Jongani Bangcwele angiqhathi mna uzawuphatha urhulumente oyikuThixo sambona kanjani lo rhulumente uzawuthi fika yonke imithetho ebikade icontrol ilizwe uzoyichitha yonke aqale imithetho ayezophatha ngokoyikuThixo ngamanye amazwi prophetically kuzowenza lento ngoku Bangcwele eSouth Africa siyambhukuqa urhulumente wecorruption ngoku hayi jonga Bangcwele mna ndodwa andimoyiki ndithunywe nguThixo ixesha lakhe liphelile uqumbise uThixo ngoku uyabhukukwa bonani xa ibhukukwa bhukuka Bangcwele xa ndithetha ngesiprofeto sanamhlanje uthi uThixo uqalisa i-transition yintoni i-transition kukukhula kwalento ngoku siphethwe ngedemocracy Bangcwele right can I show you ba siphethwe kanjani from the Bible then sivale masibone Bangcwele so that abantu bathi siyahamba siphethwe ngokuka Samuel chapter 8 manifundele funisha nje Bangcwele ngoku siphethwe ngokuka Samuel chapter 8 the next government izawuphatha ngokuka Samuel chapter 16 urhulumente ozawungena eMzantsi Afrika siza kumbona ngokuphatha yena ngoSamuel chapter 16 kuba lo kaSawule uphethwe ngoSamuel chapter 8 and okaSawule woyiswa kwangena kaDavid. This is what is expected in South African church and the government. Go funde. Intokondaba ithi abantu bafuna ukumkani. Let me analyze this. uSirayeli wayengaphathwanga democratically. uSirayeli wayephethwe theocratically. Till uSamuel there was no democracy kwaSirayeli. It was only theocracy. Then the nations inhlanga zaziyekelwe ekuziphatheni whether nge-democracy, nge-autocracy, nge-ntontoncracy, all the classes ezingekho theo zazinikwe inhlanga. Hence i-democracy kudala yabakho kwinhlanga ingekho kuSirayeli. Then ingene kanjani i-democracy kuSirayeli kwenzeka ntoni emveni koko funda. Verse number 1. Kwathi xa nikweni uSamueli alixhego wabamisa onyana bakhe baba ngabagwebi kumaSirayeli
igama lonyana wakhe wamazibulo lalinguYoweli, igama lowesibini lalingu-Abiya, bengabagwebi eBheshebha. Onyana bakhe abahambanga ngendlela yakhe, banabela inzuzo embi, bamkela izincengo, basijika isigwebo. Aza ahlangana onke amadoda amakhulu akwaSirayeli eza kuSamueli eRama, athi kuye, uyabona, waluphele wena, onyana bakho abahambi ngendlela yakho. Simisele ngoko ukumkani wokusilawula njengenhlanga ezonke. Njengantoni? Put us away from theocratic government and present us the democratic government. What is democracy? Democracy is the government of the people, for the people, and by the people. Theocracy is the government of God, by God, only by God. Mamenake, South Africa isethamsanqeni kuba kuyaqaleka after so many generations okuba ubukumkani bubuyele kubukumkani obuseBhayibhelini South Africa. Uzoyibona? Okay, mamenake bancane. So ni enginaze emakhaya. Waphatha kwa uthi wanila uSamuel uthi uThixo Samuel ulilela ntoni? Abantu bacela idemocracy, abagibi wena bagiba na owabanika ntoni? Itheocracy. Usho manje uThixo bangcwele ndicela zani analyze iBhayibheli nizova uThixo ethi uThixo kodwa bangcwele yabona isiXhosa sometimes isiXhosa abantu bahlala kancane ukodwa ophuma kuThixo ayilogama. Yifani bangcwele ubungozi bedemocracy buphuma kuThixo ethi kodwa fulanyana. Labalibi elolizwi emehlweni kaSamueli abathi sinike ukumkani wokusilawula. Wathandaza uSamueli kuYehova. 7. Wathi uYehova kuSamueli, liphulaphule ilizwi labantu entweni yonke. Okay. Kukuqala kweGod's permissive will to govern. uThixo wesakugabula ntoni? Nge-perfect will. Akubona babantu choose the other way. What I am going to permit them. So whenever uhamba nge-permissive will, kune challenges. Yeah. Ngokuba ingenguwe abamgibileyo, bagibe mna, ukuze ngingabi ngukumkani kubo. Ngokwezenzo zonke abazenzileyo, kuselokwenini endabanyusayo eyiphutha, kodwa kwaba namhla bandishiya, bakhonza Thixo bambi, benze njalo namhla nakuwe. Liphulaphula ngoko ilizwi labo, kodwa ize ubaqonono la kodwa this side effects of democracy. Xa ufunda iBhayibhile up to verse 17, all the side effects of democracy in the South African government nasi listiwa. Zonke izinto sikhala ngazo kwi-democracy yaseMzantsi Afrika nazi asilistwe from verse 11 to verse 17. Sesovala bancane. Mamelani bancane. Woyiswa urhulumente kaSawule. Nivumeleni urhulumente oqale ngoTata uMandela ibingokaSawule. Urhulumente kaTata uMbeki ibingokaSawule. Urhulumente kaTata uZuma ibingokaSawule. Urhulumente kaTata uRamaphosa ngokaSawule. And ugqibelisiwe.
hey ngibani yozela ke bengihlekisa bengihlekisa bengozela ngihlekisa khwepha uJoel sihlekisana nje Joel chapter 1 sihlekisana nje sibona uyaxoka na uThixo Joel chapter 1 ufunda isihloko kuqala bangasasofa don't worry prophet asikosithi kakhulu Ncwadi kaYoweli chapter 1 ilizwe libhukwe zinkumbi inkumbi antichrist inkumbi witchcraft siyabangcwele inkumbi antichrist inkumbi nabagqwirha inkumbi umthakathi ngamanye amazwi ilizwe lethu liphelile witchcraft liphelile ngo-antichrist because sathatha idemocracy kade kabani ka-antichrist engenathixo funda ke ilizwi likaYehova elafika kuYoweli unyaka kaBhetuweli yivani oku nina madoda amakhulu nibeke indlebe nonke bemi belilizwe kwakhe kwakhona oku ngemihla yenu yabangcwele oko ndakhula zange bahlupheka kangaka abantu bephethe ngurhulumente angisoba khona umuntu opolitika mna ndipolitika west ke ngoku sepulpit ya ngemihla yoyihlo kuxeleni konyana benu kuthiwa seluchatha abantwana xelelana abantwana bakuyiyo le ya sibhayibhile asho onyana benu bakuxele konyana babo sanuthula kuba imali idwele umqala yishona noba siyayidla bribe akuyiyo lindlela yokudroga imali yishona xelana abantwana ba noba siyayidla but ayidliwa kanje imali xa ilizwe lizawuphumelela ya onyana babo bakuxele kusizukulwane esisemva kwabo mabazi abantwana ba ngexesha lamadoda amane saphathwa ngecorruption sadlelwa imali saphuwa kwavuka amaphara ya verse number 4 okushiywe ngumqikela kudliwa yinkubi okushwe ngutata uMandela kudliwe ngumbheki okushiywe yinkubi kudliwa ngumkhothuluzi okushwe ngutata umbheki kudliwe ngutata uZuma ngumkhothuluzi kudliwa ngumqunqulu okushwe ngutata uZuma kudliwe ngutata uRama mamela ke ukhona olandelayo mamela kuthini verse landelayo vukani manina vukani maKristu uvile ibamba apha vukani maKristu okushiwe ngutata uMandela udlwe ngutata umbheki okushiwe ngutata umbheki udlwe ngutata uZuma okushiwe ngutata uZuma udlwe ngutata uRama vukani maKristu iyaxoka iBhayibhile yayaxoka iBhayibhile abekho bani jonga ke owesihlanu ngumnqakatha ngubani number 5 unumber 5 linani lika Jesus J E F U S kuzophatha umuntu oyibuthika siphethe number 5 badlula bane lixesha wendoda esihlanu 5-fold ministry kuzawuphatha ibandla 5-fold ministry kuzawuphatha ibandla lixesha number 5 Jesus Shubini Jongan sishumala ama-devil worshipper ama-satanist ama-antichrist abuzama hlobo luni lomKristu baqala ndapolitika bendihabharisha xa besiya Lusaka bebevalelwa ndim nditishe tek bafuna umathanzima
sabathatha ngo-1 ebusuku bayelusaka siyilwela idemocracy asingobaxhaka. I-black power ethokoza yaqala ngathi. Wombutho wetishala ethiwa nguSATU siwuqale ngo-89 kuthiwa nguCodeta, Congress of Democratic Teachers Association, sisiba no-TTA. Ngo-1990 savusa unyusa saya eDurban safomisha uSATU. Don't tell me nge-South African politics kuba ndingumfundisi ngiyabhida. Nditisha lusikisiki ndingubhoko kuthiwa tisha by day abla by night. Ungazinika bakwenzeka ntoni? Ezintwana ze-9mm zenihleke uwe-trained ngebuza ama-AK-47 shuta kumensula ungavusa ubufundisa ubeke phakathi makudutshule. Ababona abafundisana bangiqhela we fought for this country. Akusanga ndingumfundisi bendihamba ama-conference ngiyi-politician. Uba ngumfundisi akususi kuthandazwe besingamathandazwe not corruptionists. Besililwela ilizwe. We're prepared to die for the country. Why can't I die for Christ? If I used to die for the country, why am I so coward not to die for Christ? I am prepared now to die for Christ. Ezintwana nezifunda phasi zingazabalazi. Asithetha ngabantu abalwileyo beleli lizwe sithi sizibona as cheap politics, as shop politics. They don't know politics. We fought for this country. That's why singabuyumva. Backward never, forward ever. Abefundi nobavule apha leli kaYehova ilizwe. I don't know politicians. Cause they best and post them at Guana. Guana no nina man. Fight or capitulate. Fight or capitulate. A winning church is a fighting church. A winning brethren is a fighting brethren. If I will win, so we see. Iyalwela igospel njengelizwe. Usathana fanele ayibe nesithunzi sakho man. Xa ndingene kuwa mayingabi ngathi andifikanga. Yabafundisi ndisiza apha last week ndaye garage ndibulela kuThixo. Ngo-2015 I was alone namapolisa ndilwa ingozi saseGquwa. There were no pastors. I was alone. La garage yasebika eba nengozi sakhupha isikhwenkwane kokho igarage bendiphezu bawo ndithi besazi. Ukutsha kweGquwa Dam yatsha ngenxa yethu. Savala umvuselo wapha mangashumi yalo mngathandazo latsha igama kudlala isifiso ngawo. Ukutsha kweGquwa Dam buze kum kwavala intente yampa yabacenga ama-comrade ndancama. uYesu wabona ekuseni ngababonayo ekhedamile eGquwa emveni koko kanjani tu
but namhlanje ngenxa yenu iyavuka ichuba. Ngenxa yenu namhlanje iyabuya into yaseGcuwa eyebiwayo kuba engafuna uThixo ngamaqabane loxesha. Now is the time for the church to rise up. Ngicela phaka amasipala bedlala ngibalo cengayo. I knew that one day koqala uThixo khona uThixo nginkonkoza bengangazi. I was already ordained as an apostle, but ixesha lengafika ilinda laba likhotha yavalelwe eGcuwa kwathi mangani kwamane ngumfundisi osindisiweyo yabhatala ipetrol every day ngegenerator ndihamba nalo mntwana ndivalelwe umbane kamasipala ngumfundisi osindisiweyo zange ngalashuma ngenxa yakhe. I wonder uphi ngoku kuba imoto yam ngesandla esinye nditshintsha ngerayithi qhuba ngerayithi ngenxa kamfundisi osindisiweyo eGcuwa owavalela uThixo. Akekho umntu ongavalela uThixo. uSibayeli akanqodwa. Hayi nabani mazanga sengxakini nabani mazanga uyazazi ngokugqibela weza ngama beGcuwa ukuze abelebandla elikhulu thathwe ndimi emthatha samisa intente apha ndamisela yena sashiya abantu abashiya kuye ukhabilela anyuswa ngayo kubaleka uyayazi lo uzengama ndim owazibake nebandla elikhulu wacelwa ndimi emthatha eworship ndamsisapha wafika wamisa ibandla because zange i-man of God incede waqala ibandla elikhulu wakhabilata ungadlali ngoThixo. When someone is anointed, respect the anointing. Not to go, not when God can't afford this. A man of God, no we ask, treat a man of God like any other man of God. There's one Christ, there's one Holy Spirit, one baptism man, one God. But why do you undermine omunye kuba ungamazi? Uza umoba ngubani lo muntu? Sesiyavala. Bazwele. uThixo. Kwincwadi ka chapter 16 uthi ndiyamsusa urhulumente ophasena. Bangcwele akayifuna uThixo lento yamadoda lala nayo. MaKristu lento yomama abatshata nayo akayifuna uThixo. MaKristu i-abortion akayifuna uThixo. MaKristu i-promiscuity ukuthengisa ngomzimba akayifuna uThixo. Elilizwe linje nje uThixo kumbili xa kuzonivala xa nivala bangcwele ilizwe xa likhesti ulibona kanjani? Ilizwe xa liblessed ulibona kanjani? Xa likhesti ilizwe ubona ngokuthi i-economy yalo iboostwe zii-drugs and liquor. Once ilizwe economically lime nge-drugs nge-liquor, elo lizwe li-operator under curse. Xa ilizwe li-blessed ulibona kanje, likhula nge-agriculture and farming, likhula nge-mineral resources. That country is blessed. uThixo ke usisa kwezo resources
so that we become a blessed country. Other than that, our country is cursed in a time of time. Jesus says, prophet, send to enter. There's a new thing. And the new thing has started. Nasekumba. Izosebenza manje. Izosebenza manje. I-transition bangcwele. Utshintsho ngokwasenkonzweni lizokwenzeka through inkonzo ye-repentance. I-transition yamaKristu izokwenzeka ngokuba sibuyele kwinkonzo yokuxela izono, confession of our sins and repentance. Our transition as Christians lies in the service of repentance and confession of our sins. This is our transition. Politicians uThixo uzawusebenza izazela zabo bamoyike uThixo. Okugqibela, politically alikho ilizwe elingaphumelela line multi-party government or imibutho. Yes. No. Look, ilizwe bangcwele kumele ba libe ne ruling party. Say what? Ne opposition party one or at least two. Then ilizwe xa lizophumelela kumele libe ntoni ne ruling party, at least one or two oppositions. Yenye yento ebonisa isiqalekiso eMzantsi Afrika, iparty ezingaka ayinakuthixo lo. The source of corruption, this is multi-party. There should be one ruling, at least one or two opposition. And I will oppose for the sake of opposing. Go oppose for the sake of keeping umthetho right, nabantu intact. Not for the sake of akuliwa. Out of opposition party, akuliwa. Abagadi ba lo angamoshi. Umsebenzi wenu wento bangcwele kuzokwenzeka uchapter 16. Njengoba sengibona njengoba i-constitution izawuyeka ukulala abantu uThixo. Sebani? eMzantsi Afrika i-constitution ayizokulala abantu uThixo. uThixo uzawusebenzisana ne-constitution. Why? Ku-chapter 16 phaya abangcwele livana ngale kubekwa uDavid endaweni kabani kaSawuli. Then uDavid anikele umprofeti uNathan, so that uNathan anike uDavid i-direction. Ithi lento upresident asizuva kuthiwa ukuTrump eAmerica. Upresident wethu uzawubuza ebandleni, ibandla isource yabaprofeti. Kuzoba khona abaprofeti ayiliqanga abazoncedisana norhulumente bambonise izinto zisazokwenzeka before zenzeke. But uThixo president musukuya uPutin uzawulimana. uThixo president khawumi kancinci ungayi kuTrump, kunengozi ebekiweyo eBelgium. Ngabaprofeti abancedisana norhulumente. Therefore iSouth Africa uThixo mandithi uza kuyenza kanjalo, but ulityaziswe libandla elifake impumlo kwipolitics, lingathandazeli urhulumente, libribe ibandla, li-involve ibandla kwibribe, kwizicengo, ibandla lilapho. Therefore kungcone urhulumente nebandla. Wathi uNtsikana nithatha umqulu othixosha elingenamthusha nililumkele, kodwa thina amaXhosa sathatha iXhosa salahla umqulu siphe umqulu sesiyavala. Africa back to God in the Bible way, back to umqulu. Ebangcwele siza ukukhula umqulu kwatsho uNtsikana.
Hana umprofeti wethu kwatsho uMajeke wathi fundani umqulu ilizwe lizawukhululwa ngomqulu lixesha lokuba sibuyele emqulwini kukhulwe ilizwe. After i-transition kuza i-reconciliation, amaKristu azawufunana. AmaKristu awazuba denominational, awazutalukana, awazukhompyutha, azawufunana, azawukomplementana, awazukhompyutha. Reconciliation of the church. Then the last phase after reconciliation kuza i-restoration. Apha abantu sine-minds ezininzi esingazaziyo zilapha eAfrika. After sibuyele kuThixo kuzobe parafini, i-aluminium, igold. Ayikho indawo etyebe kwi-continents njenge-Afrika, but idinga uba ibuyisele ubani kuThixo. Yazi uba ubutyebi bayo buthe babiwe, equitable. Then uthi uThixo iSouth Africa ilibazise wonke la mazwe. Ukukhula kwala mazwe wonke kuxhomeke phi? eGcuwa. Mazethuwa uba ngabe eGcuwa thatha iportion yayo, iNgqamakwe, eMthatha, iCala, iBhayi, iSouth Africa, Eastern Cape, yiyo ixekwa likuyo from Cape to Cairo. Ixekwa likuyo akunje amaXhosa abanjwela. I'm not tribalistic, but is prophet ositsho yona namaXhosa usaphana ewahlasela ngokungayifuni impilo engcwele. AmaXhosa abethwa ngokungcwele. AmaXhosa athe bhakada kwizinto zamasiko. Awafuna amaXhosa ukuyeka amasiko, idols. Uba ngabe ungumKristu hlale ebuKristwini. If ukwinkolo yemvelo iyeka iBhayibhile yethu, nawe mKristu khawuyeke ukuthatha inkolo yemvelo. Sisilwa njengemvelo ngalamalokonya aphe ngapha bengapha. Ayibenye bazalwane, bendi buyaphila ubungcwele. Ubungcwele buyaphilwa. Sonke siyona, sonke siko perfect. God's son siyaxolela. Umzalwane uphila ngenhlambuluko. Akekho umuntu ozogcina ubungcwele kule fluff inje eMzantsi Afrika engahlali ngokuhlambulula. Ubungcwele bethu bangcwele uxhomekeke kwinkonzo yenhlambuluko. Mayibuye inhlambuluko, mayibuye inhlambuluko, mayibuye inkonzo yenhlambuluko, mayibuye ebandleni inkonzo yenhlambuluko. Thou says the Spirit of God. Tata mfundisi. Africa nangukuvuka komzimba. Arise! Hallelujah. Abantu bazothi namhlanje tukufile ukuthetha kukaThixo. Ndiyavuka. Kuzamela intando kaThixo.
umzimba kakhulu namhlanje. Abantu abazoyibamba lento ngabantu abamanyeneyo, ngabantu abasemzimbeni. Ukuze sifike kule ndawo uThixo afuna kuyo, funeka sinyamanye. Umzimba kaJehova awuvuke. Shandarabakatoria. Umlomo wakho time rising. Umlomo wakho lapho uthandaze. Uthi mawuvuka. Diyavuka. Amalungu omzimba ayahlaka.